Joshua bung kuana Gibeon mi ten Joshua an bum tin heti hi nia Jordan ra lalal ho zong zong tlanga mi te phaya mi te tuifin ria zau takam tluana Lebanon thlenga om zong zong hit ho te Amor ho te Canaan mi te Peris ho te Hiv ho te Jebus ho te nan lo ria chuan Joshua le Israel ho chu thukhat vua beiron tumin an pungkhom chiama nima sela Gibeon khua omte chuan Joshua Jericho khua le Ai khua ati dan an lo ria chuan fin vervekin an cheve ta thunga palai angin an in siama I phlui tak tak an sabeng tung an phur tira wain peng hlui tak a chethom to tenen phekok hlui tak tak bel trup hian buna puan hlui takanin bela anei turan ron ken changte chu ro hul muar unania Joshua hena Gilgala an riana hmuna chuan an vakala an hena le Israel ho te hena chuan ram hlataka tanga local kan nia chuti chuan kan hena hian thu thlung ro u an tia tin Israel ho te chuan Hiv ho te hena chuan kan zinga cheng ve hi in lo ni renga nge engtin nge in hena thu kan thlun theyang an tia tin ani chuan Joshua hena ichia hlote kan ni hi an tia tin Joshua chuan an hena tu te nge moin ni le khoilama tanga local nge ni atia tin ani chuan an hena lalpa I pathian hminga wangin ichia hlote ram hlataka tanga local kan ni a hming than zia te ai gupta rama thil ti zong zong te Jordan lui rala Amor ho lal te pani Hezbon ramlal Sihon ate Basan ramlal Astarot khua oga te chunga athil ti zong zong te kha kan lo hresi a tin kan upa te le kan rama cheng ho zong zong ten kan hena kalkonga tan ei tur te keng ula an ma ne va bero u tin an hena in chia hlo kan ni hi kan hena thu thlungang cheu tin an soya heng kan eya ta na kan changte hi in hena local tura kan lo chuani in kan in atanga aluma kan ron ken ani a nima sela tuna zongen te ma u aro hul to a amor un to hi tin heng wain peng kan thunna te po hi tharania ente ma u po vek to hi tin heng kan puan te le kan pheikhok te po hi kan local na thui khopa a hlui vek to hi anti a tin Israel ho te chuan an nei tur han ken chuan la a lalpa kam chang reng an ngai lova ti chuan Joshua chuan an mani nen in remna siama an mani chu zuwa turin an hena thu thlung ta a tin pungkhom ho million te po chuan an hena chia an chama tin ti hi nia an hena thu an thluna chin ni thum nuwa chuan an khothen nom man mani zinga lo om vereng an ni tian thre chuak ta a tin Israel thla te chuan kal zela ani thum ni ya khopui te chuan wathlenga an khopui te chu Gibeon te Kefira te Beerot te Kiriat Jearim te ni pungkhom ho million te chuan lalpa Israel te pathian chala an hena chian lo cham to wangin Israel thla te chuan an khoilo ti chuan pungkhom ho zong zong te chu million ho chunga chuan an phun noi ta a nima sela million ho zong zong chuan pungkhom ho zong zong te hena chuan lalpa Israel te pathian chalin an hena chia kan lo cham to si a chu wangin an mani chu kan dek thiang lo ani hetiang hian an chunga tila izwa mayang u chuti lo zong an hena chia kan lo cham to sia wangin kan chunga hian thin urna alo thleng mayanga sin an ti a tin million ho vek chuan an hena zoin omro se an ti a chuti chuan pungkhom ho zong zong thing fom tu a le tui choi tu a an lo omta a million ho ten an thrilang chuan ti chuan Joshua an mani chu ko tira an hena inga tinge ram hlataka tanga local kan ni atiamin bu mai le kan zinga cheng vein lo ni reng mai si a chu wangin an chedong in lo ni tak hi englai point in zinga mi then khathi boy an ni renga nga ka pathian in atan thing fom tu ale tui choi tu anom fowang tina soya Joshua chuan changa lalpa in pathian chuan heram hi achia hlo mo sia chu pe a achunga cheng te zong zong ti hlum vek turin thua pengei ti kan ringa ti chuan ma in on son zeldan kan hria tin min tha kan hlawa hetiang hian kan ron ti tamai ani tuna hian ngai te ikuta om kan nia ingaya thale digai hriat ang chuan kan chunga hian ti zel mayang che an ti a
ti chuan an chunga chu tiang chuan atita a Israel thate lakata chu a chan chuaka an mani chu that talova tin zo chuan chu mini chuan a ruat na pianga pungkhom ho tele lelpa mai cham tan thing fom tu le tui choi tua a ruata tun thleng hian bung som na amor mi ten tlom tin heti hinia Jerusalem kholal Adoni Zedekan Josuan ai khwala a ati chedera Jericho khwalen lalati chiatangin ai khwalen lalpo ti chedera Gibeon khwami te chon Israel ho tenen in remnan siama anzinga ancheng ve ta ti lo hria chuan a hlau ta hle maya Gibeon khwa chu kholian tak lal khopui yang ani sia ai khwa ai na ro pui zoka ami hring zong te po chu mi chak tak ani sia chuti chuan Jerusalem lal Adoni Zedeka chuan Hebron kholal Hohamate Jarmut kholal Piramate Lakis kholal Zafiate Eklon kholal Debirate ho chu local ulaminon puiro khai Gibeon neva beitiangu Joshua le Israel thatenen in remnan siam ta siatina cha khoma chuti chuan amor holal te panga Jerusalem kholal te Hebron kholal te Jarmut kholal te Lakis kholal te Eklon kholal te chu an pung khoma an sipai te ho zong nen an han chawa Gibeon kho epa anom tamupa an beita a tin Gibeon ho te chuan an ria mun Gilgala Joshua hena mian tira ichia hlote hi mingai tha suang che rang takin kan hena lo chola menon sandam la menon tanpuiro tlang rama cheng ho amor lalte min beiturin an pungkhom chia me ti in chuti chuan Joshua le an hena ral ka mi zong tele mi chakhwai sen zong te chu Gilgala tang chuan an han chowa tin lalpan Joshua hena an ni chu hlau su khai ikuta kapevek to e an zinga mi tu ma chel tu reng chenom don love ati a chuti chuan Joshua chona beita thuta zan khuwa in Gilgala tang lo han kal to ania tin lalpan Israel hote ma chuan an ma ni chu ti buai ta nuai maya Gibeon khuwa chuan tam taka thata bet horon chhona lam konga a uma azeka le makeda khotlengina that zela tineti hinia Israel ho ma a antan siata bet horona tanga liam thak na hmuna anom lai chuan lalpan wana tangin rial lian puin azeka khotlengina zuk den tir chiama an thia Israel thaten khandayan salum ai ma in rial den hlum chu antam zo kani chuti chuan lalpan amor ho te chu Israel thate pek ni chuan Joshua lalpan hena thu soya Israel ho te mit muwa nia Gibeon khochunga ding rengro nangpo tha a Aizolon ruama hian om rengro atia ti chuan mi te chuan an mel ma te chunga phuba an lak ma lo chuan ni chu ding tarenga tha po chu om tarenga he tu hi jasarabua zia kani lovem ni ti chuan ni chu van lai zola om tarenga ni khat pum hlum lai tlak zai reng relo lalpan chu tianga mihring o angai thlak ni yang chuan ama in ni reng om ngai lova anuwa po a om ngai heklo lalpan Israel ho te chu ado pui ani si a Joshua amor lalpanga aman tin chung lalpanga te chu an tlan bova Makeda puka an birua tin lalpanga te chu an muta Makeda puka an biruani ti in Joshua an hrila ti chuan Joshua an pu kongka chuan lunglian pui lum ula aveng tu te po lo om tira u nang nero chu om su in mel ma te chu ta zel ula nodal tu te kha that ula an khuwa reng lu tir su lalpa in pathian in kota an ma ni chu peto sia atia tin heti hinia Joshua le Israel thaten an chimi ma lova an tha chiam zo a om chuna te chu kulpui nei khuwa ten tlan lu nu chuan mi zong chu Joshua nen lama Makeda a chuan ralmuang takin an lo hole ta a tu ma in Israel thate lama reng an lei an phut lo chuti chuan Joshua pu kongka kha han hong to ula lalpanga te kha pu ka ta kan hena han hruai ro atia tin chu tiang chuan an tia chung lalpanga Jerusalem kholalte
Hebron kholal te Jarmut kholal te Lakis kholal te Eglon kholal te chu pukata anena anron hruaya tin heti hinia chung lalte chu Joshua hnen anron hruai chuan Joshua Israel ho zong chu ko khoma anena kalveral ka mi te zinga puipa deuh te hena chuan local hnai ula heng lal ho ring hi han rap te u atia ti chuan local hnaya an ring chuan ron rap ta a tin Joshua an hena hlau su ula zam hek su chak tak le huai takinom ro u in mel ma in do zong chunga lalpan hetiang hian ati zel don ani atia tin chumi zo chuan Joshua na beya ati hluma thing panga lera akhaya ti chuan tlai thlengin thing lera chuan anin khaya tin heti hinia nitlak donin Joshua thua peya thing lera ta chuan la thla a an biruk na pu ka khanan pailuta pu kongka chu lunglian pui nan china tun thleng po hian ala omreng Joshua amor ho ramdang po ala zel tin Joshua chumini chuan Makeda khua chu la a an lal chopin khandaina beya chu khua om zong tenen chuan ati hlum fai veka pakhat ma zuwa reng anei lo ti chuan Jericho kholal chunga tiang buk khan Makeda kholal chunga po atia tin Joshua chuan Israel ho zong tenen Makeda khua tangin lipna khua chuan beya ti chuan lalpan chu khua chuan lal chopin Israel te kota pele boka tin chu khua chu beina chunga om zong te chu khandaina ti hlum veka a chunga mi pakhat ma zuwa reng anei lo ti chuan Jericho kholal chunga tiang buk khan chumi kholal chunga po chuan atia tin Joshua chu Israel ho zong tenen lipna khua atangin Lakis kholama ankala tanhunan khuara an beita a ti chuan lalpan Lakis khua chu Israel te kota pe a ani ni in ala a chu khua chu beina chunga om zong te chu khandaina ti hlum veka lipna khochunga atiang bok khan chuti chuan Gezer kholal horama chu Lakis khua puiturina hankala tin Joshua chuan ama le ho tenen pakhat ma zuwa hlek lovin alo that phiara tin Joshua chu Israel ho zong tenen Lakis khua tangin Eglon kholama ankala tanhunan khuara an beita a chumini chuan an la a tin chumini vek chuan chu khua chu bein a chung om zong te chu ati hlum fai veka Lakis khochunga atiang buk khan tin Joshua chu Israel ho zong tenen Eglon khua atangin Hebron kholama anhan kala an beita a ti chuan an la a chu khua le an lal le a khoper zong te chu khandaya bein ati hlum veka Eglon khochunga tiang buk khan pakhat ma zu reng anei lova a khua lama chu chevekin a chunga om zong te chu ati hlum fai veka tin Joshua le Israel ho zong te chu Debir kholama an let le a an beita a ti chuan chu khua le an lal le an khoper zong te chu la a khandainan beya a chunga om zong te chu ati hlum fai veka pakhat ma zu reng anei lo Hebron khochunga atiang khan Debir khua le an lal chunga po atia lipna khua le an lal chunga atiang bok khan chuti chuan Joshua na rampumin tlang ramte chim ramte phai ramte oi pangpe ramte chu chevekin an lal zong te chu ati hlum veka pakhat ma zu reng anei lo lalpa Israel te pathian thupe kangin anung to phot chu ti chimit ta vek zoka tin Joshua chuan Kadesh Barnea atanga Gaza thlengin Gosen ram zong nen Gibeon thlengin achu cheveka chung lal ho zong tele an ram te chu lalpa Israel te pathianin Israel ho te chu ado puya wangin Joshua chuan trum khata aman vek anne tin Joshua le Israel ho zong te chu an ria mun Gilgala an kirle ta veka bung som le pakhat na Zabina le atan rual puite Joshua nan he tin heti hi niya Hazor kholal Zabinan chu lo hriat chuan Madon kholal Zobaba te Simron kholal Aksap kholal te Marlam tlang ramlal te
kinerot chimrama araba lalte phairam lalte thanglam panga dor khozo sang lalte saklam le thanglama om kanan mi te tlang lama om amor hote hit hote peris hote jebus hote misparam harmon tlang noya om hi phone hena te mi atira tin an sipai hote zong zong nen mitam tak an tamlam chu tuifin riat kama triau vai vut zat zet sakorle tolai lir tam tak nen an thok ta chiama chunglal ho zong zong te chunin to khoma Israel ho te chu beitumin merom tu ya te chuan an riak khoma tin lalpan Joshua hena anni chu hlau su naktu kheti hun hian anni ho chu ti hlum sa vekin Israel te karon pe mai done an sakor tha te cha sakanga an tolai lir te chui hal sak donia ati a chuti chuan Joshua le ral ka mi zong zong te chu merom tu ya te chuan an vathok ta thuta an bo ta a tin lalpan an mani chu Israel te kuta pe ya an be ya zidon ro pui thlengte mis refot maim hun thlengte saklam panga mispa ruam thlengte nan uma pakhat ma zuareng nei lowin an that veka tin lalpan atirangin Joshua chuan an chunga atia an sakor tha te cha saka an tolai lir te chu a hal saka tin chu ti lai chuan Joshua chu let le a Hazor khuwa chu la a an lal chu khandaina thata tun ma chuan Hazor khuwa chu chung lai vel ram zong zong zinga khopui berani tin chu khuwa om zong zong te chu khandain an that veka an ti chimit veka nong to phot chu pakhat ma an zuwa lo ti chuan Hazor khuwa chu halta a tin chung lal ho khopui zong zong tele an lal zong zong te chu Joshua na man veka khandaya beina thata ati chimit veka lalpa chiahlo mo sian thu apekang khan molpo nga khopui lo din to sa te ro khachu Hazor khuwa ngot lo chu Israel ho te chuan pakhat ma an halo chu khuero chu Joshua na halani tin chung khopuya an ra lak zong zong tele ran te chu Israel thla te chuan an mani puala an neya mishingero chu anti boral vek ma lo zong khandain an that zela nong to phot chu zwa an nei lo lalpana chialo mo sia thu apekang bukin mo sia point Joshua chu thu ape veya chu tiang chuan Joshua na ti zela lalpan mo sia thu apek zong zong chu ti lo reng anei lo Joshua ram lakte chu ti chuan Joshua chung ram zong zong tlang ram te chim ram zong zong te gosen ram zong zong te phai ram te araba te Israel ho tlang ram te an phai ram tenen alaveka seir tlang han sutu halak tlang atanga harmon tlang nuaya Lebanon ruama balgat thlengin an lal zong zong te chu mana athata atiluma Joshua chung lal ho zong zong chu rei tak adowani Gibeon khuwa om hi fote ti chau lo chu Israel ho tenena remna siam khuwa reng anom lova dova an lak vekani lalpan mo sia thu apek anga ati chimi veka du sakna nei hlek lova ati boral theina tura an thin lung ati khau saka Israel ho te do ti thin tu chu lalpa chu ani si a tin chung lai chuan Joshua chu kala tlang rama tangte Hebron khuwa tangte Debir khuwa tangte Anap khuwa tangte Judai tlang ram zong zong tangte Israel tlang ram zong zong tangte in anak kho chu ti chimit veka Joshua chuan an khopui te chopina ti boral veka Israel thla terama chuan anak kho chu pakhat ma om manom to lo Gaza khuwa te Gat khuwa te Asdod khuwa a te ero chuan om chuan la om chuti chuan lalpan mo sian hena soi zong zong ang khan Joshua chuan rampum pui chu lata a yin Joshua chuan Israel ho te chu an namin thenda nang zelin an ro chanata na pehloma ti chuan ram chu ral muangin a omta a bung som le pahni na mo sian alo hne to lalte heng te hiani chung ram lal Israel thla ten an ti borala an ram Jordan luiral ni chuana lam ram Arnon ruama tanga harmon tlang thlengte chaklam panga araba zong zong nena nei sak ram lal te chu amor ho lal Sihona Hezbona om chuan Arnon ruam sir om aroer khuwa tangin ro a relani a tin ruam lai taka khopuite
amuna thla te ramri zabuk lui thlengin gili ramzat ve chunga chuan a rel boka tin chaklama chuan araba a kinerot dil thlengin ani tin chaklama vek bet jesimot kalna kong lama araba tuifin riat al thlengin ania tin chimlama chuan pisga oi pangper nuai thlengin ania astarot le edrei khua a refeim namla chunte zinga chuan basan lal oga alala ani chuan harmon tlanga te saleka khua tele basan ramzong zonga gisur hole makat ho ramri thleng le hesbon lal sihona ramri chin gili ramzat ve thlengin ro arela lalpa chhelo mosia le Israel thla te chuan chung ho te chu an thata tin lalpa chhelo mosia chuan Reuben chi te Gad chi te Manasseh namzat ve te chu an ro chana asema Joshua lal anhe te tin heng ram lal ho hiani Joshua le Israel thla ten Jordan lui ral thlang lampanga an tha te chu Lebanon ruam bal gata tanga sir tlang han sutu halak tlang thlengin tin Joshua chuan Israel namte anin thendan ang zelin churam chu an ro chana ta na pehloma tlang ramate phai ramate araba ate tlang pangpe ramate chung chu hit mi te amor mi te kanan mi te peris mi te hif mi te jebus mi te ram khani Jericho kholal pakhat Bethel khodepa ai kholal pakhat Jerusalem kholal pakhat Hebron kholal pakhat Jarmut kholal pakhat Lakis kholal pakhat Eklon kholal pakhat Gezer kholal pakhat Debir kholal pakhat Geder kholal pakhat Horma kholal pakhat Arad kholal pakhat Libna kholal pakhat Adulam kholal pakhat Makeda kholal pakhat Bethel kholal pakhat Tapua kholal pakhat Hefer kholal pakhat Aphek kholal pakhat Lasaron kholal pakhat Madon kholal pakhat Hazor kholal pakhat Simron Meron kholal pakhat Aksab kholal pakhat Tanak kholal pakhat Megiddo kholal pakhat Kedes kholal pakhat Karmel tlanga Joknim kholal pakhat Dor khozo sanga dor kholal pakhat Gilgala goim namho lal pakhat Tirza kholal pakhat lal zong zong chu somthum le pakhat anne lalpan kan zatan mal min som sagro se amen